hayyee tokkoffaan beekumsa qabaachuu qaba innee lammaffaan fuula rabbiitiin hamiluudha qaba sadaffaan ammoo ashfaqatu alaa man ya'muru nama toltutti ajaju kanarra rifachuudha qaba ويأمره باللين والتهدد laafintiidhaan jaalalaa wajjin namticha kana yaamuudha qabaa jaan yaa obboleessa kiyya wanti ati keessa jirtu tun waan si baasaatiif miti waan duniyaatti sin fayyadne waan akhiraa qixaanni si jiru waan duniyaa akhiraa si xiqqeessaatii aboo kottu irraa deebi'ii jee laafinaan yaamuudha qabaa jaan walaa yakuuna fazzan ghaliiza alqalbi nama namatti ta'uun qabu ha qalbii jabaatu ta'uun qabu nama arrabaan si tuttuqaa khayrittiin si ajajata jau ta'uun qabu مالف جنان لأن الله سبحانه وتعالى قال لموسى وهارون حين بعثهما إلى فرعون ربي سبحانه وتعالى هارون في موسى دان غافا غرا فرعون اترغمال جن فقول له قولا لينا جما دا موسى فرعون مكان دكادا جچلا فاجاداني جن فرعون انا ربكم الاعلى ان ربي غيسني اولانا سن يچاتره اتدكادا جچلا فاجاداني غربان كون غرا ربي ديبوسا كجيلماي جن دوبو تنافو وغاني في غير نما جنيام ترى نما دوركنو لافنا نما يامود قمنا خنفر فادا مالنان ان يكون صبورا وحليما ابساته رغب نمتي تولت نما ججيام ترى نما دوركو نما جرجرتو انقف ابسا قباچو رغب سوت ديمو رغب وانتني دوبو تينا ججوفي ترى دوركو سنيس لالي ميزانا وانتنو ميزانا قبدي والكنا قبتي ميزانا ساسا akkasitti nama kana ajajuudha qaba yooni bi obsan qabaanne namni wama takkattuu ga'uu danda'u ali ilma abi talib waa'ee obsaa dubbateeti as-sabru min ad-din bi manzilati ar-ras min al-jasad obsi duubo sadarkaan inni diin islaamaa irraa qabu sadarkaa duubo mataan qaama ilma namaa irraa qabu qabaaje namni obsan qabne iimaanan qabuuje iimaanaa fi obsi walitti hidhaadha yoo obsan qabaanne جرجرتي وان انتان غيث سينتا ابسا قباتي سوتتي يوني في دوبو حمتون سنلين تسين ابسي سيبنتو باتي دركي راني قبدي ابسيتي خلتي تمي يوني في نمخنا تلتورتي اججي امتو تنرى باسو دندائتي ابسيتي كسي باسو رقبد غاف توكو قربان توكو بيجتا كراكي جان بيجتا نسينيتي بيجا قوتو افيري ولي كبه جنتان سيني غرغرا خوتا را جينجان نمني خنونتي خاني تديمو يغلان جان غربا خنتي خنيس مالكا فودي دكا ايو غدوتي يتا غافا كسي دوتي تكا بين جنته بيتو بربادا يادا تديا مالكا هو قرشي انغن بيت غرغريتي بين جراف ايو غدوتي اتيس اريس ابا غداغي يتا كوفين بيتو برباد خنافي سود هنغنا سيمور نمون دافو قسم غرغرا جان نمني خنونتي خايتي تياوي يغل نمني انتنو جاهل beekan abbaa tokko qofaa keessa jira beekan guyyool keeniin dubbadaje hindi famuchin mataan irraa murama guyyaa duraatis dhaqeetti salfii galaniiti kasi bitachuu jiran isaan hundinuu dhaqeetti hiriira dhaabbatee akka ta'u dhabee malli isa dhibee keema naggale guyyaa lamadaatis akkasuma gurguraa walee malli isa dhibeetuma gale inni minbara godhateeti cirra dhaabbataa achi booda mala yaade duuba malatti ummata kana gurbaa jallaa kana jalaatti deebisu malli isaa dhufeeti keeda kee salfii seenee jaan hoggaa salfii dhaabbatee taraan isa geessu namni hundi jannata irraa bitachuu jira gurbaa kanarraa ani ibiddaan bitachuu fadhaa jeen jaan gurbaadhaan hay ibidda bitachuu feeta booti inumaatu qooqaadha hayyee qosiifiin gurguraa jeen jaan shartii takkaan sirra kaayyadhaa jeen hayyee shartii maalirra kaattannaan ibiddamas akka guutunna gubuun fadhaan bikkuma takka guutunna gurgurtaa tokko narraa nan biftuu jeenjaan qarshii meeqaan kafal hayyee guutu sirraa nan bisuu siifiin gurguraa qarshii hangana kafalii guutu sii gurguree jeenjaan nama kana guutuudhaan dhageessifadha hayyama naa godhii jeenjaan gurbaan hayyee bakka hayyama sii godhee dhageessifadhu yennaan gurbaan minbara irratti ol beetuma aboo jaranani dhageessaniimi ibidda guutu bitadheetiin jiraan bitattee jaaniin isaan hundinuu hayyee egaan guututti ibidda bitadde ibiddaachi wanti hafe maalii jeen jannata malee wanti hafe hin jirtuu jaaniin bitachuu baattanis jannata numa seentanii deemaaf irraa galaa jeen jaan duuba
akkasi gurbaa jalaa deebisee jaan hunda isaaniitu obsa akkasi qabaattee siyaasaadhaan yoo cabsite malee jarjartee alaaqa keessa buufteeti wooma xiqqoo takka lubbuu teetillee dhabamsiif nama obsa qabu rabbi nu haa godhu obsa duuba yooniif hin qabaanne namtichaan ati toltutti ajajju kun deeyitee yoggaaniif ati jecha gaarii etteen jecha hamaa baasi darbachuudhaan mala kaniif ati isaa toltu yaadu jirtu aboo kai masgida deeyna salaannaa kaniif ati jettuun aboo deemati qaamata meeqa salaatu jiruu maal fiddeemi siin jaa ati isaaf toltu yaad boo kun dhamaan duuboon isaaf hin toltu yaada kaniin an isaa yaadu jiru akkana naan jaa etteeti dhiiftee biraa deemte yoo obsan qabaanne nabiyyoonni nuun duraa lammii isaa osoo yaamu jiru dhaanii duuboo fuula madeeysanii haala dhiiga fuularraa ifa kun yaa rabbi lammii tiyyaa baraaran isaan numan beeyne akkana na godhanii jee kadhataaf duubo akkasitti diin islaamaa kana nuun gaan kan shanaffaadhaa maal yennaan an yakuuna aamilan bimaa yaamuru waan duuboo itti namaa jaju kana ifiif dalaguudha qaba waan if hin daleyne nama ajajuun qabu yooni biifiif hin daleyne ta biraa keeysa kutu ammallee jecha rabbii jala gala ataamuruuna annaasa bilbirri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa taaqiluun saboo toltuudhan namaa jejjanii teeysanii toltuudhan irraanfattanii kitaaballee koma qaraatanii jirtan waan kana xiqqishollee isinitti dhagaamtu hin beeytanii nuun jaa rabbiin ammallee suu aayata biraa keeysatti يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون يا رنتي أمني وانت يسني في فوي نجن مالي ابن ما انجتني جا ربي سبحانه وتعالى تنافو تلطورا يقاري في نما جنين الرجالان ججاجي عمر المخطاب ما صدقوا العمل وان دلقان دقوم ستيجي إفي وان سنجته وان إفي وجدت سنتي نما ججو سندبت laaftuudha sirratti yoonii fi akkasit deemte toltuudhatti nama ajajuu ni dandeeysa hamtuurraas nama dhorkuu ni dandeeysa ammallee duuboo qataadaan maal jee wazukira anna fi tawraati maktuubun tawraa keessa barreeffamee jiraa jee maal jee barreeffame yabnu aadam tuzakkiru bii watansaanii yaa ilma aadamati anuma maquma kiyyaan nama yaamteeti ati na irraanfatte maqaa kiyyateetii dubbachaa aboo koottaa gara rabbii gara masjiida rabbii koottaa rabbi kadhadhaa ibaadaa godhaa jechaa nama ajajaati teetiif na irraanfatte wataduu ilayya watafirru minni nama gara kiyya yaamaat teetii narraa dheeysita fabaatilummaa tazaabuuna ilay way wanni isinitti jirtan tun numa cubbuudhaa jedhuuba rabbiin tawraa keessatti kana barreeffamee jiraa jee tanaafuu nama jechaa fi gochisaa walgale rabbi nu haa godhu nu hundaa'u nama akkasiisan rabbi nu haa godhu toltuudhaan warra wal ajajee hamtuurraa wal dhorku rabbi nu haa godhu yoo kanan taane zabana ammaan tanaa keessa jirru kana keessatti zabana toltuun hukkaamamtee namni diin islaamaa hordofu wallaalaa booda aanfamaa jaamee namni laalu kan duuba faashina jala deemee faashina hordofu aboo kunnuma hariif kunnuma waxaniidha jaaniif haarsan keessa jirra zabana kana keessatti namtichaan rabbiin laaffisee fi masjiida rabbii dhufu namtichi ibaadaa godhu nama duuba ibaadaan goone kan badii adda addaa keessa jiru yoo kana hamtuu isaa harka isaa irra qabee irraa deebisuu baatee rabbiin bikka takka waliin dheeti waliin nu alaakee duuboo warra kasaara irraa taana kanaafuu dirqama wanti nurra jiru toltuudhaan wal ajajnee hamtuurraa wal dhorkuudha qabna hanga dandeenyuun keessaafuu ammaan tana hamtuun dachii bira kutteeti tan qilleensarraatu heddummaate amma namuu silkii adda adda qabaa hamtuusaa kan toltuurraa fayyadamu ni xiqqaata hamtuu ni guddata ammoo halkanii guyyaa waan adda addaa keessa jirra rabbi irraanfannee jirra rabbi dagannee jirra yooniif kana yaane karaan keenya kun eeysa nu geessi kanaafuu hanga danda'ametti toltuudhaan wal ajajnee hamtuurraa wal dhorkuudha qabna diin keenya ka islaamaa hoggaanii fi duuboo imaamata uffannee mudawwar kaayyannee kalooytaa kaannee gara masjiidaa yaanu ittiin duuba if tuffachuun qabnu ittiin boonuudha qabna
maaliif jennaan rabbiitu amantii islaamaa nuu kenne. عمر المختار مالجي نحن قوم أعزنا الله بالإسلام فإن ابتغينا العزة بغير الإسلام زللنا نتي أمة ربين دين إسلاما في دين إسلامات نجبي سيجي يو دين إسلامات ابن جبين بربان جنة يعني تكينيو قاسم رفين دالاجي تنافو تكينيا كانون دالي دين كينيا قبنة إبادة ربي جبي سنة إرتو والخخافنة نمني خنون دينو إرام فتارة ربين قرآن خيستي فذكر وانت جوف نمتكي براتي ني رامفت ندغتا واليادة چيفنه خمبين برسيفنه اكسيتي دوبو تولتوران غير مسجدا واليامو رقمنا وقارا نمتو همتو جوتو اركنس بردينه سوتتي او بليسقي يوانا كناتنا سران برباكيسو اتنا مبريدا خنا دين اسلاما خنا ربي سيغنه وانت كناتو سنفقاتو بوتا كناتنا دابچو سنفقاتو انه ارادي بسو رقمنا يمكن أمّا لفما خانين أمام توجه جرو أسمان أمني قوتهم برا رابطو أبوت يوم توكنا هذا نديف تمون ديفتو ينيوني في نمرت تدبني النسيات على رؤوس الخلائق الفضيحة إذا تكي سورة جامت ملأ إذا نسيا دون جام إذا نسيا دون يجوم برا ريته اتغرسي سورة قبض دوغو غرسا أبو بوتان تنسفقاتو خراغنا ديمون سر عملو تنابوان كان الرادي بي وبليس غير غير خنا خوتو جنة غير سنفدو رقمنا دارتو كرجما ربي عليه الصلاة والسلام أصو صحابة ساتي وجين تاوتي حبيب إلي من دنياكم ثلاث دنيا تيزن تنرى واسدين فراجي واسدين نجالة ميجي الطيب والنساء شتو رافي دلا دام فدا وقرة عين وجعلت لي قرة عيني في الصلاة دسين يتيا صلاة غيسن ناغورم تيجي صحابان صابر غوتني تتان وقا خان ابو بكر الصديق مالجي صدقت يا رسول الله يا ارجما ربي دغار بانتا حبيب الي من الدنيا ثلاث انس دنيا راو مسدين فداجي دوغو نمنكم بيكو ايد دوزما فدو واول الرفدو كبا سنرا تقفان النظر الى وجه رسول الله فول ارجما ربي عليه الصلاه والسلام يرون دلالو دام فداجي يرون دم فول ما خيخن خيس سلالو دام فداجي خلما فهموا وانفاق مالي على رسول الله فريقيا خرار جما ربي ركن چوران فداجي دين اسلاما جبي سوراب جچ ابا بكر الصديق جچون الذي يؤتي ماله يتزكى حج ربي قران ايس غيس بوسه دوبو وغا خن سينس ايمانانيس واوندانو نمني ابا بكر جونجرو حسد فادا وان تكون ابنتي تحت رسول الله صلى الله عليه وسلم ان تلتتي ارغما ربي جل جراچوران فداجي ارغما ربي نا صداتو وران جالداجي ان تلتسا عائشان ارغما ربي جل جرتي عليه الصلاه والسلام وغا خنا دوبو عمر المخطابيس صدقت يا ابا بكر يا ابا بكر دغاره بانتا حبيب الي من الدنيا ثلاث انس دنيا روا سديرا كان فداجي تقفان سن الرمالنان الامر بالمعروف تلتورن نما ججوران فداجين يرو انت تلتور نما ججون فداجي تلتور نما ججو فرتنا غيثت مالجا عمر الرجالان جچا وان گوچان دوغوم سيتيتي في خي وجته نمت يجج اكستر عمر المخطاب خلما فدا والناهي عن المنكر هم تورا نمدور قران فداجي دو اسدفا huccuu carqii khaachuudhaan fadaa jeen huccuu babbareedduu qaadhee boonee deemuun fadu jeen seenaa Umar ilma Khattaab namuutuu ni beeka dhageessanii jirtanii waa irraa wal yaadachiifnuu miti kanaafuu duuboo namatti hojjetu rabbi nu haa godhu nama khayrii wal ajaju rabbi nu haa godhu aamin jaame nama khayrii wal ajaju rabbi nu haa godhu haamtuu irraa wal lorku rabbi nu haa godhu nama bakka takkaa masjiida rabbii kana guute rabbi nu haa godhu مسجد قدام كنا كنا نبير على فتاة النور رادو بقانيدا مسجد كنا نما غنما ذات قد ربنا عود